2022 roku Kasiepsko-Pomorskie Zrzeszenie miała pierwszy rys zorganizowany Dzień Kasiepści Edukacje. Święto je fejrowany 7 łysywnika, bo to prawie 7 łysywnika. 1991 roku łestyl przyjęty ustów w systemie oświaty. Ten dokument dol możliwe ta organizowanie uczbów kasiepskiego języka. Od tego czasu wiele się zmieniło. W 1996 roku dzieje, że kasiepści naukowcowie tyś pisarze mieli przyjęty alfabet kasiepści, a tyś ustylony regle gramatyczne a ortograficzne, jaci od tego czasu są doskonalone bez rady zna kasiepskiego języka. W 2005 roku język kasiepści na spodlim ustawu u mniejszyznach narodnych a etnicznych, a tyś o języku regionalnym stał się do dzisiaj jedynym tacim języka w Polsce. Podle stuny na zaczątku latosu roku kasiepskiego języka uczyło się 23 334 uczniów. Możemy rzeknąć, że dzisiaj kasiepski język jest uczony na szerok skala. Ale nic z tego nie udałoby się udokaznić, czy będzie szkolny. Ja ci z pasją uczę milotę do kasiebizny postępne pokolenia. To prawie dla nich. Je to święto. Dzień Edukacji Kaszubskiej to święto nauczycieli języka kaszubskiego, ale także wszystkich, dla których edukacja kaszubska, nauka rodnej mowy są ważne w ich pracy zawodowej, jak i społecznej. To czas na spotkanie wszystkich regionalistów, na wymianę doświadczeń, na rozmowy o tym, co nam się udało, a co jeszcze przed nami. Pamiętajmy o podziękowaniach dla nauczycieli języka kaszubskiego za ich pracę, zaangażowanie. Niejednokrotnie na swojej drodze spotykają trud, strach i nie warto, a pomimo wszystko idą dalej. Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, chcąc podkreślić rolę i rangę nauczycieli języka kaszubskiego, w 2022 ogłosiło po raz pierwszy konkurs na najlepszego, wyróżniającego się swoją pracą dydaktyczną, ale i społeczną nauczyciela języka kaszubskiego i przyznała tytuł po raz pierwszy Belny Szkolny. Nagroda Belny Szkolny ma na celu uhonorowanie nauczycieli języka kaszubskiego za ich pracę, za ich trud codziennej pracy, ale też za ogromną rolę w podtrzymywaniu tożsamości regionalnej, ale też za umocnienie takiej więzi ucznia ze swoją małą ojczyzną. Nagroda Belny Szkolny łączy w sobie najnowsze trendy w projektowaniu oraz tradycyjne elementy rękodzieła. Sama forma nagrody przypomina książkę. Książka jest po prostu podstawowym elementem, której używa nauczyciel w uczeniu języka. Wycięte znaki są znakami diakrytycznymi, które w zestawieniu ze sobą występują jedynie w języku kaszubskim. Dlatego też znajdują się na awersie nagrody, gdzie wraz z logotypem stanowią okładkę książki. Sam logotyp zawiera w sobie elementy szkoły haftu dzieckiego, poddane graficznemu uproszczeniu, które miały na celu zgubić surowość całej statuetki. Zakładka, która znajduje się w środku nagrody, jest miejscem, na którym umieszczono imię i nazwisko laureata oraz gratulacje złożone przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie. Jej czerń symbolizuje tablicę kredową, która znajduje się w klasie. Sama zakładka stanowi kartę w historii Kaszub, na której zapisał się dany nauczyciel swoimi osiągnięciami. Wyrt je pokazać, że nauka kasiepskiego języka może być czarowną, wspólną drogą ucznia i szkolnego i ucznia.